es que tamen ni calcula si era gesto de conata sat anino veninta nepli cae ne malpli ol el nia antipodo el australio temas qui el vici vi povas imagi pri Francisca Tual. Si declamos a mí la poema Eraroi de Homoi en la colecto Chanzo por Felicio de Phil Bosman, iniciatinto de la movado, ausculto, movado sen nomo, en Belguío. Ni ricevo Francisca perforta aplaudo. Maniere mi vidas la erraron de mia edzo, de mia edzino, de miai patro kaj patrino, de miai infanoj, la erraron de mia kolego, de mia samklasano, de mia najbaro. Komprenu min bone, ne temas pri homoj kiuj mi ne conas persone. Temas pri homoi kiui mi ancao ne temas pri eraroi kiui ne tuŝas min, kiui ne dolorigas min. Temas pri eraroi kaj ĉiutagaj mankoj de homoi proximaj al mi, de homoi kiun mi asertas ami, cun ciui mi ciutage laboras cae vivas. Se la eraroi de ciui homoi genas min, se pritio mi disputas, tiam mi rigardu en la propran coron, tiam la amo malpliigas. Mi ne devas esti blinda pri la eraroj de la aliaj. Sed se mi vere amas, mi ne vidas tiom da eraroj. Amo ĉirilate ĉiam restas iom blinda. Sed se amo kaj amikeco venkas, ankaŭ tiu ĉi simpatia blindeco perdiĝas. La neeviteblajn eraroj kaj mankoj de la aliaj ekĝenos min. Ili ege pezos. Ili ŝajne kreskos ĉiun tagon. Mi havos malbonajn okulojn. Kaj finfine mi ne vidos ion alian ol nigrecon, eraroin, mancoin, malbela afero. Oh.